Ma se, se parlo da lontano non si sente. Uso questo. Così va bene? La luce va dai belli. Ah vabbè, questa cosa è legato. Eh. Stacco quello là. Allora, buonasera a tutti. Quindi siamo già ormai alla nona edizione, nove anni di, di Bulzi in Rima. Eh, nessuno, penso che eh, in quel lontano 2016 avrebbe mai pensato che questa manifestazione potesse eh, fare, insomma, compiere nove anni, ma soprattutto risvegliare la passione eh, dei bulzesi per la poesia e rimettere in moto quel cenacolo poetico nato nella calzoleria di Antonio Cubeddu, che era un vero e proprio centro culturale di conservazione, crescita e diffusione della poesia e dei poeti di Bulzi del passato. Facciamo un applauso. E infatti è solo grazie alla passione di zia Antonio e alla sua pazienza eh, che ha, ha custodito nella sua calzoleria eh, l'immenso patrimonio di poesie eh, bulzesi, se abbiamo potuto, potuto dare vita a Bulzi in Rima, il cui scopo fondamentale è quello di tutelare, valorizzare e rendere pubblico questo immenso patrimonio di poesie di ieri e di oggi. Da quella prima edizione Bulzi in Rima ha avuto il merito di riaccendere in alcuni eh, giovani bulzesi la vena poetica degli antenati. Il nuovo centro poetico oggi ha sede su WhatsApp ed è stato ribattezzato su Voghile. E qui quasi tutti i nuovi poeti inviano i propri versi, cercando ancora, eh, come avveniva in passato, di utilizzare degli pseudonimi, ma mh, diciamo eh, che ormai eh, con WhatsApp è difficile mantenere, mantenere l'anonimato. Ehm, in questa nona edizione ehm, ho fatto una scelta eh, diciamo un po', um, un po' diversa rispetto a, alle edizioni passate perché eh, ho voluto dare più spazio ai, ai, nuovi poeti di oggi e a quelli meno blasonati del passato. Eh, in particolare con i poeti di oggi eh, per questa edizione abbiamo scelto un tema, in realtà il tema era un tema che veniva avanti, è stato diciamo, eh, coltivato già dall'anno scorso, poi eh, l'anno scorso le tempistiche della, mm, eh, della cerimonia con la premiazione del concorso eccetera è stata molto lunga e quindi non abbiamo avuto modo di, di leggere le poesie dello scor- eh, che sono state scritte lo scorso anno, però questo ci ha permesso di ehm, migliorare eh, questa, questo, questo tema, di accrescerlo Ehm, e il tema è ehm, diciamo, quello dedicato alle donne storiche della Sardegna. I poeti si sono oh, cimentati nel declamare ehm, in versi, e non ho, ci vorrebbe una molletta, ma eh, de, eh, nel declamare in versi le geste e le, la grandezza delle quattro storiche giudicesse sarde, eh, ma non solo, mh, mm, appunto, visto che abbiamo avuto tempo quest'anno di, eh, di perfezionare il tema, um, i, i, poeti si sono cimentati anche nel declamare eh, le figure di Maria Carta e di Grazia Deledda. A Clara l'arduo compito di rendere queste poesie gradevoli al vostro ascolto, insomma. Ehm, inoltre poi, eh, mantenendo oh, la tradizione ormai inaugurata nel 2020, eh, apriremo una finestra sull'Anglona e dopo oh, esserci affacciati alla Erru con la poetessa Vittoria Calzaghe eh, durante la sesta edizione, poi l'anno successivo Addirittura siamo, abbiamo valicato i confini dell'Anglona, abbiamo ospitato Antonio Maria Masia di Ittiri. Ehm, lo scorso anno abbiamo avuto i poeti insomma, da tutte le parti della Sardegna con la premiazione del concorso. Quest'anno ospite d'onore eh, Peppa Truddaiu, gli chiedo un applauso. Che è la figlia dell'illustre poeta di Chiaramonti, Bainzu Truddaiu, uno dei più grandi poeti eh, dell'Anglona. Eh, con lei e con Clara parleremo appunto di questo grandissimo poeta anglonese che aveva tantissimi amici anche a Bulzi, eh, tra cui zio Angelo, eh, um, per il quale vi chiedo un applauso perché è all'ospedale. Eh. Speriamo si, si riprenda. Eh, mentre nella, nella, terza parte eh, Rolando avrà il compito di declamare varie poesie serie e meno serie eh, del passato e del presente ehm, con lo scopo di strapparvi una risata per far dimenticare un attimo eh, quelli che sono i problemi dell'attualità. Eh, e mh, mm, questa, questa, quest'ultima parte diciamo, vede tre, tre fasi di, diverse, un, una piccola introduzione con un doveroso omaggio con, con, con la lettura di alcune poesie dedicate a Gigi Riva, eh, poi ehm, troveremo i classici battibecchi tra poeti, eh, sia del passato che del presente, eh, e poesie insomma, che vanno a trattare i temi più svariati, fino ad arrivare a presentare uno spaccato di vita del passato attraverso la, la lettura dei brindisi in poesia. Questi componimenti erano dei versi che venivano scritti in occasioni particolari eh, per fare gli auguri per un lieto evento, come matrimoni, anniversari, nascite, battesime. Ehm, e sarà, ho voluto scegliere quest'anno dei brindisi particolari per rendere omaggio a zia Antonio Cubeddu e a sua moglie zia Cicca, perché leggeremo eh, tre brindisi per i loro 25 anni di matrimonio. E termino dicendo, ovviamente ringraziando l'amministrazione comunale, che eh, nella figura del sindaco, così li ringrazio tutti, eh, che vi saluta, mi ha promesso che il prossimo anno parlerà. eh, mm, che comunque continuano a credere in questa manifestazione che ormai è diventata un appuntamento fisso non solo di Bulzi perché come lo scorso anno anche quest'anno eh, abbiamo mm, promosso il concorso poetico, l'anno scorso il tema era sull'ambiente, quest'anno il tema era la pace e domani ci sarà la premiazione dei poeti eh, che hanno partecipato, hanno partecipato ben 47 poeti più 3 che hanno, man- hanno mandato la loro poesia fuori, fuori tempo massimo, quindi 50 poesie ehm, da tutta la Sardegna, ma anche 4 dal continente. Quindi siamo contenti per questa, questa mm, diciamo, internazionalità, diciamo così, della, del concorso. Ehm, con noi questa sera è come tutti gli anni il concordo della Confraternita di Santa Croce, che ringrazio. E poi, come sempre, eh, come sempre ormai dalla seconda edizione, Nathan. Eh, che ovviamente non può mancare e che eh, quest'anno leggerà una poesia um, che ho scritto io ehm, e vi chiedo diciamo soltanto una cosa praticamente eh, devo, fa, farò un uso privato di questa, di questa manifestazione come disse qualcuno un uso privato della, ehm, perché ehm, la poesia che, ehm, che ho scelto è dedicata ad un amico che non c'è più, ehm, che oggi sarebbe stato qua, eh, a fare il tifo per Nathan ovviamente, perché è Paolo, lo zio, ehm, e che, e sarebbe stato qui anche a fare il tifo, diciamo, per me, perché comunque ehm, mi ha sempre sostenuto eh, insomma, per andare avanti in questa, in questa manifestazione, diciamo così. Quindi adesso Nathan ci leggerà la poesia che ho scritto per Paolo. Lentamente, Nathan, non ti lessa pressa. Sesto tue. Amigu caru, a bortas penso a cussas dies passadas umpare. Mai deo ti poto ismentigare. Ma mi torrat in mente a s'improvvisu cando troppu lestru ses partidu a paradisu e su coru meu est affligidu. Como su chelu devo abbaidare ca ses totue in d'una nue pro mi saludare ses sempre tue. Deo t'ido su notte tot'in d'una in sa triste mirada de sa luna. Eh, grazie Nata, eh, questo applauso era per Paolo. E quindi io ti do l'ennesimo attestato, non ci sta più, c'è la cameretta piena di tutti questi attestati, non ci stanno più. E, e grazie. A un laterano dinari, dalli. Un laterano dinari. Fallo vedere. Bene, eh, adesso invece iniziamo con la, um, con la serata vera e propria perché il, il concordo della eh, Confraternita di Santa Croce presenterà la prima parte dedicata alle donne di, di Sardegna. Superba isposa de Brancaleone, de Sardigna segnore genoveso. Superba isposa de Brancaleone, de Sardigna segnore genoveso. Custa terra cun issu at difesu dae s'ispanica dominassione. E comente Marianu e Dugone de unire cust'isula pretesu. E comente Marianu e Dugone de unire cust'isula pretesu. Ses puru istada mama affettuosa, giudichessa severa e poderosa. Saludu, saludos a totu. Si m'abbasciat custu cosa casi mi 'iden in cara, poita non mi 'ides in cara, non est beru? Mi faghen custos eh eh gasi andat mezus. Puru su microfono devo abbasciare. E tando De annu in annu eo ringràtzio sempre Andria ca naro sempre chi òmine che Andria che nd'aiat chèfidu unu pro cada 'idda de Sardigna. Però Andria, sempre in italianu, no est possìbile. Ma pares, como cherzo narrer, ses diventadu bravu che Pippo Baudo, quasi, ma in italianu. Ma cando mai, in Bultzi a faeddare in italianu. Casu che Pippo Baudo. E poto narrer lea lea cosa dai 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 Ottavio Nieddu, su mancu, si como s'est cunvertidu issu puru a su sardu, ca at fatu una televisione in sardu. Faeddat solu in sardu. E faeddat solu in sardu, tzertu, Giuliano Marongiu invece ancora no, però naro tue in in eo nd'apo sa 'igogna a faeddare in sa in italianu in Bultzi, bois no? Eo nd'apo sa 'igogna. Ma cun tegus faeddo in sardu. E tando proite cun sos ateros faeddas in italianu? Eh, vabbè. Tando Benedetto Roccu, chi poi est Andria Brianda, Treighina pro Eleonora d'Arborea. In Ispagna ses naschida, reina ses de tota sa Sardigna. De custa terra nostra ses insigna, giudichessa pro sa vida. Tue solu l'as unida dae Campidanu a Logudoro, cun su populu benigna l'as difesa cun decoro. E ses de totu sos onores digna, guvernad'as cun su coro e sa Carta de Logu unu tesoro. Sa prima legisladora manna ses, Eleonora. Sempre Benedetto Roccu, Andria Brianda, Treighina pro Adelasia de Torres. Adelasia fit sa giudichessa de Torres. Ischimus chi in su Medioevo su sa Sardigna fit partida in battoro regnos o giudicados e in custos giudicados b'at apidu puru a guvernare, b'at apidu puru feminas chi no guvernaian pro contu issoro ma pro contu de sos fizos a su solitu proite cando sos fizos fin minores. Una est istada sa pius fentomada, sa pius importante, chi ammentan totu, Eleonora, proite at fatu unu codice de leges chi est istadu est istadu in vigore in Sardigna finas a su milliotighentoevinti, pensade, cando sa Sardigna est passada a su millisettighentoevinti, cando est passada dae sos geno dae sa ispagnolos a sos a sos Savoia. Treighina pro Adelasia de Torres chi fit cojuada cun su fizu de Federico secondo, pensade unu de sos imperadores pius importantes de su tempus, ma fit una est istada una disdiciada. E custa la faghet a otonarios comente sos gosos, Ses de Torres sa reina de Sardigna imperadora, de Gaddura sa segnora, giudichessa ses divina. De bellesa sa pius fina, subra totu fentomada, mala sorte, sa mischina est sa chi t'est toccada. E in Burgos sa dimora, ma vivende che suora finz'a cando sepultada t'ana in Ardara cun gloria, de Sardigna ses s'istoria. Su tai tai a sa fine de totu, a futi de bonde. Palmiro invece, Palmiro Fausto Sardu, Benedetta de Cagliari. S'amore tou inchietu chi passaias ognora amende a intro e fora mai l'as tentu segretu. Naran chi lu faghias a dispettu contra ogni regula papale, as finidu pro ti fagher male. Priva de ogni affettu. Gustos tuos a divertire ma pagu serena as guvernadu. Dae Pisa t'ana ingannadu tempus pagu a nde godire. Tantu cara a su regnu no fisti remediu a su male, ma t'adoran pro su cale ca pagadu as tue pegnu. Trista die as atesu a s'ultim'ora a finire, in logu anzenu a ti dipidire inue su coro ses frimmu e resu. Feminas de oro, anonimu. Creschidas sun in Sardigna sas feminas de talentu, una est Carta sa pius digna, nada in terra 'e Logudoro, gioghende in sas carrelas cantende rimas de coro. In totu at bellu talentu, ma brillaiat in su cantu, sa 'oghe sua 'olat in su 'entu, Maria Carta gloriosa, ses in su cantu perfetta e pius bella che una rosa. E custu nd'at sa 'igogna de narrer chi est, proite anonimu ancora. Palmiro. Elena de Gaddura. Elena, caru tesoro, ses passada che-i su 'entu. Vividu as che rosa unu momentu, pretziosa, ti tenzo in su coro. Subra sa rocca de granitu sa pius alta, cun sas laras ifustas de lentore, su turmentu, cun turmentu e cun dolore, a treigh'annos in tronu t'an acolta. Su regnu tou cuntemplende muda chena cantu o versu, de su chelu s'universu sa paghe pro totu disizende. Terras asciuttas de pedra e de fogu e boghes de cantu gadduresu pro su tronu tantu atesu espostu a sos bentos solu solu. Bella e altera daias armonia a su logu e altzende sos ojos a chelu cun vigore, cun d'unu sensu altu de valore daias a sos sardos dignidade e decoro. Ses istada istella de lughesa, ma de terrena vida tropu breve, suportende su pesu tantu greve de su regnu chi mai t'at bidu resa. Sempre Palmiro, Eleonora de Arborea. Suvrana de un'antigu regnu ses istada, De finissima seda ses bestida, in tota sa Sardigna ses amada, tota sa fortza chi tenia fit lughida. Dat onore a sa sarda istoria de sos eroicos gestos chi cantende esaltaian su nomene e-i sa gloria de sa reina ch'est ancora presente. Sas cosas chi as passadu in tantos annos sun ancora imprimidas in sa mente de sa zenia sarda chi vivit cun afannos. Sutamissos a istranieru dominiu, dae seculos sempre assugetados, incadenados cun orridu abominiu, viver sentza sa morte destinados. Custu de su sardu fit destinu aversu, de su disizu nostru mai cuntentu, bennida ses tue cun imperiosu versu a truncare sas cadenas in d'unu momentu. Eleonora, chi tenias coro gentile, determinada a unificare sa natzione, unire totu contra s'inimigu ostile, custu su destinu, sa legittimascione. In sas piattas e carrelas ancora si cantat sa gloria tua, in tebios dies e friscas seras, e su ju istranieru sentimus fua fua. Ti sento ancora che bentu 'olende in s'aera sarda, calma e serena, in birdes baddes muidende, cun coro lizeri, senza pena. Ahi, si ancora vivis, tzertu, ammentas totu, s'alluta fide, s'ingannu, sa rutta, custu silentziu desertu. E si non vivis, s'iscura, s'ammentu tou vivit in su sardu regnu, chi ancora a su tempus est forte e dura, ca lassadu as impronta e signu. Ernesto Mularza, Grazia Deledda. Un'otava, eh? No s'est imprecadu meda custa 'olta. De Nuoro sa famosa iscritora geniale de immensa cultura, premiu Nobel de literatura, in s'Italia s'unica est ancora. Est sa mezus comente narradora, cun d'un'intelligenzia de natura, Sardigna su pius mannu talentu, su libru pius bellu, Cannas a bentu. Benedetto Roccu, Treighina a Benedetta de Caralis o Calaris. De Calaris sa prima giudichessa a su Papa de Roma at fatu votu, cun Torchitoriu maridu devotu contra sos pisanos che leonessa invanu at lotadu printzipessa e a Pisa at devidu atzetare Viuda imbarada ses pitzinna chi in tantos ti cherian a isposare cun sos pisanos prontos sempre in pinna pro podere a Calaris conchistare e poder sa Sardigna dominare. Sos pisanos ti ch'an fatu fuire e Santa Igia an fatu isparire. Palmiro, Adelasia de Torres, de anima nobile e gentile. Ses de anima nobile e gentile chi riflettit su visu colore luna, cun sas istellas dispiegadas a una a una mustrende s'allegresa giovanile. Cun sa puresa das a s'anima cuntentu, tota de isplendore illuminada, bolas in altu s'anima tua innamorada e sa fiama allutta no l'istudat bentu. Sempre altera e cun allegra fronte la 'ides tota cuntenta e intonada, cun passu greve e innamorada a sa piana diretta e a s'altu monte. Umile, gentile e piena de lugore sento de te dulches odores e sentimentos altos pienos de valores chi sempre t'an fattu grande onore. Imbaro in terra ammiradu e tue in altu che raru miraggiu sighende de su sole su raggiu e s'ambizione a su destinu as cuadu. Benedetto Roccu, Treighina pro Elena de Gaddura. De sa Sardigna sa prima regente, giudichessa de Gaddura, pro sa lughente tua ermosura as tentu pius de unu pretendente. Cun su Papa protetore, issu t'aiat cherfidu isposare unu fradile pro lu dominare, ma tue cun coraggiu e cun ardore a Visconti de Pisa as isposadu e cun issu as guvernadu in Civita vivende che reina, ma morta ancora giovane mischina in Logusantu t'ana sepultadu. Sa prima parte est cumprida e como Andrea cherimus faghere sa istranza? Si. E su microfono comente faghimus lu leamus? Su microfono si, lo seimus. Lo seimus. Intanto dico due cose. Dico due cose. Emmo, nara su chi ti piaghet. Va bene. Ne ha facoltà. In italiano. L'ho scritto in italiano. Eh. Come, come vi ho detto prima, ecco, buonanotte. Ecco. Sì, dov'è Paolo? Non c'è. Allora, come vi ho detto prima, no? Abbiamo deciso, abbiamo, come ormai da tradizione, apriamo come ogni anno una finestra sull'Anglona e sulla poesia in Anglona. Quest'anno ci affacciamo verso Chiaramonti per parlare... Ecco, beh, servivano a me perché ho i capelli. Sì. Quindi, quindi oggi invece ci affacciamo, come vi dicevo, a Chiaramonti e, e parliamo di un poeta, uno dei più grandi poeti e il più rappresentativo sicuramente della poesia anglonese del secondo Novecento, Bainzu Truddaju, che abbiamo con noi la, la figlia, quindi la salutiamo. Quindi, come vi dicevo, Bainzu Truddaju è sicuramente il poeta più rappresentativo della poesia anglonese del secondo Novecento, ma è anche uno dei poeti più rappresentativi della poesia popolare in lingua sarda del secolo scorso, cresciuto poeticamente nella scuola de S'Ischiglia, che era una prestigiosa rivista di poesia in lingua sarda fondata da Angelo Dettori nel 49. Bainzu Truddaju ha collaborato a questa, a questa rivista sin dagli inizi, fin, fin dal 1950, ed era una delle firme più autorevoli ed è stato l'ultimo esponente di quella schiera di poeti che riuniti intorno a S'Ischiglia hanno permesso una crescita poderosa della poesia in lingua sarda cosiddetta moderna, perché va a superare quella che era la poesia diciamo del, dell'Ottocento con, con posso, non so, Pietro Casu e qualche altro poeta del, dell'epoca, e invece lui si, si inserisce nel, diciamo, in quei poeti moderni come appunto Angelo Dettori stesso, Grolle, Furico Secchi, che oltretutto erano anche tutti amici. Tutti amici. Sì. Avviciniamo il microfono. Tutti amici di, di, di suo padre. Sì, sì. Oltretutto suo padre aveva anche molti amici a Bulzi. Molti amici a Bulzi, Angelo Ricciu, Giozzi Pinna sì, un altro e poeta. Poi un Saldu. Lui, Luisi Saldu, mio zio. Ecco, ecco. Sì, sì. E tra questi diciamo che l'amicizia nella, nella poetica di suo padre è stata importantissima, fondamentale. Bi teniat meda, bi teniat meda. E benian sempre a domo, a Baldedu. Che... Tutti sos amigos, specialmente su lunis de paja, bi fini sempre, Furicu Secchi, Grolle, Don Dettori de Tzaramonte, che un, altro... un, un grande poeta, matessi. Sì, sì. Appunto un altro elemento fondamentale delle poesie di suo padre è diciamo i luoghi del cuore, Baldedu, Chiaramonti. Sì, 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 sì. Questo sono sos affetti più caros. Baldedu, inue nascidu, inue... Sì. Certo. Baldedu, ispiegalo pro chie non conosce sa campagna De Tzaramonte. Ite Baldedu. Baldedu, inue Baldedu. Ite Baldedu. Baldedu est su nomene leat magari de... No, no, in est, in est. Est una campagna, una campagna de su Sassu. De su Sassu e Tzaramonte. De su Sassu e Tzaramonte. De su Sassu e Tzaramonte. Dove viveva e dove è nato? Issu è, na- è nascidu in Tzaramonte, però è cresciuto è, lì. È cresciuto in Baldedu, sì. Cussa sa, su regnu sou, inue, e poi è nascidu e poi una volta chi s'est posadu su matessi, est, sa vida sua fit inie sempre. Voi, voi siete nati lì? Siamo nascidas igue, siamo nascidas a Tzaramonte, ma sì, issu però... fit pastore e su trabagliu suo fit igue. E poi a su primo, prima andaiat puru a cantare in palcos, però poi su salude non l'at garantidu ca non fit, non fit sanu, non fit, fit sempre malaidosu. Però at sempre iscrittu, sempre, sa poesia l'at aggiuadu puru, cando issu fit iscriende non s'ammentaiat mancu chi fit malaidu, non fit, fit sempre, fit rara sa die chi no, chi no iscriiat. Certo. Cando at iscrittu su ballittu cadanzadu, mi l'ammento, in su settantotto, issu ch'est bessidu a abbaidare sa roba, chi tando fit fit anzende, narade gai cando fit sa roba... Sì. E poi cando est recuidu subitu lestru, mi l'ammento ancora, at fattu cussa poesia de su ballittu cadenzadu, chi at leadu su premio speciale Remondo Piras a a Sennori, premio Romangia, su ballittu cadenzadu. Che, che è, un, che è un, un, una poesia che viene cantata tuttora. Tuttora, dai, anche so, sì, dai, dai cantadores in dai generale. so Dai cantadores, cori, dai so, cori. dai so coros Ortobene, Dai mi sun bennidos a la cantare su coro Ortobene de Nuoro, Eh? a Tzaramonte a la cantare a babbu, che aian fattu una serata vicino e sun bennidos apposta propriu pro lu, pro lu connoschere. E poi at leadu prèmios a Otieri, a Otieri at leadu su prèmiu de s'Ottava Bella, e a tema importu su poeta de de palcu. E issu at leadu su primu prèmiu e naraiat gai, Cando in sos palcos ti nde pesas reu pro pro nadare in sa dea poesia. Iscultas cun e como so so emotzionada, lico lico a memoria sa lezera fantasia, sa lezera immagines de santos e de Deu Sos populos t'iscultan cun recreu e ti caregnan e ti carignan cun mirada 'ia, ca cando pro cantare aberis laras paren cosas de chelu sas chi naras. E questa aveva preso il primo premio. Fit s'ottava bella cussa. Che era una poesia improvvisata al momento. A su momentu, a su momentu. E poi at leadu premios in varias biddas de Sardigna, a Tàtari, a Oscheri at leadu primu premiu. E gai, meda meda 'iddas. Ha ricevuto quindi diversi diversi e tantissimi riconoscimenti. Sì, sì, meda. Cla. Como si cherides cumintzo cun custa Coro 'e Sardu. Ah, ok, sì. Bo la ponides inoghe. Ma la poto puru leare gai, mi ca si no no, già mi 'enit bene gai puru, mi. Coro 'e Sardu. Cantu ses bellu, messaju cand'aras, neit in su messaju Pedru Casu, cando murmutaiat chena pasu cun risu in coro e pregaria in laras. Tando lampizaian sas arvadas de s'aradu 'e linna in sos atunzos, chi frundiat in terra oro a punzos e fin sas campagnas populadas. Fumaian sos sulcos su manzanu a su sole fecundu 'e Sant'Andria, E su messaju a sa prima giaria si ninnaiat cun su trigu in manu. Fis bella tando, Sardigna istimada, ma oe ses ancora pius bella, in sa costa ismeralda ses s'istella che perla in sa tela ricramada. No as vias pius a impedrados, ne ainos ne caddos in sa janna, cun sos imbastos garrigos de canna e bertulas e saccos affumados. As cambiadu mantu a ti 'estire, a pompa sas piatas e carrelas, altzache fin'a chelu sas bandelas ca su progressu t'at fatu imbellire. T'an fizos tuos cantadu e brindadu a su bomborombò in sas pinnetas e sos chi connotu as poetas t'an cun versos de oro ricramadu. Cando 'enin pro t'idere sos turistas e miran sas bellesas chi possedis, A coro in manu a bider li cuntzedis sas pittorescas naturales vistas. Ses bella, tenta in coro e adorada dae dae sos tuos caros emigrantes chi sun in terra anzena tribagliantes cun d'una nostalgia ismisurada. Bastat, Sardigna mia, sighi e faghe in sas tuas bellesas e impignos e i sos fizos ch'as sian dignos de amare sa terra 'e su nuraghe. B'at de nàrrere, b'at de nàrrere chi Bainzu Truddaju non fit solu poeta a taulinu, at antitzipadu pròpiu Andria, chi fit puru poeta de palcu, improvisadore. Su mastru sou fit Giuanne Seu, chi sos mannos, sos mannos l'an connotu Sentz'àteru l'apo connotu finas eo, pensade chi sa prima gara poètica fata in s'Universidade de Tàtari in sos annos otanta, fit sa prima 'olta chi intraiat una sa poesia estemporanea, naramus, poesia in d'un'universidade, est istada pròpriu bi fit Giuanne Seu comente comente poeta, at cantadu Giuanne Seu. E Catzaramonte est una 'idda de poetas in meda, non bi fit solu Bainzu Truddaju ma apuntu b'at unu bene de poetes, ecco, Tore Patatu, eh? Su preidaru. No apo cumpresu. Su preidaru. Ah, su preidaru puru, su preidaru fit però silighesu, su preidaru fit Giuanne so bah Dettori, ma fit silighesu, fit, iscriiat meda at iscritu poesia pro Maria Carta propriu Giuanne Dettori e fit amigu propriu de de su babbu e unu su chi at imparadu su metro a cust'omine, poita at unu metro istraordinariu No aciapades unu versu topu mancu a lu chircare cun. Comente comente su pulighe, comente si narat. Totu perfetos sos versos chi chi iscriet cust'omine, su mastru de su metro fit propriamente Cicciu Piga de Peifugas, un'ateru grandu poeta chi un'ater'annu eo ispero chi si potat ammentare inoghe, lu devio ammentare ocannu in in Peifugas poi b'at apidu una morte improvvisa e non si nd'at fatu pius nudda. E E tando, ecco, amigos de de Bainzu Truddaju fit puru Enzo Espa, fit puru ecco, cando cando in su millenoighentos noranta cando at fatu su liberu, cando l'at istampadu, in su norantaduos, ecco, in su millenoighentos norantaduos an pensadu 'ene de acabidare unu pagu de cussa poesia chi at iscritu, de sas mizas de poesia chi at iscritu, e at fatu custu libru chi at sa fiza, chi s'intitulat Rosas e ispinas de Baldedu, proite, bi lu fit nende propriu, Baldedu est s'universu de cust'omine, su Macondo, a la narrer cun Garcia Marquez de de Bainzu Truddaju. Naramus su Malosa de Utzi. No ma pro narrer chi totu totu faghiat totu fit Baldedu fit comente narrer s'universu affettivu s'universu puru poeticu s'ispiraiat meda a Baldedu poi bos apo a leggere una poesia propriu subra Baldedu Ecco, ecco, de issu cando sa prefatzione de custu a custu libru bi l'at iscrita niente po po di meno che Giulio Paulis. Giulio Paulis est unu professore de linguistica sarda de s'Universidade de Casteddu, ma est istadu puru de s'Universidade de Tàtari, unu professore cun su cale apo finas istudiadu, unu unu de sos pius importantes professores de linguistica sarda, istudiosu meda de Wagner chi at fatu sa prefatzione e at nadu chi sa poesia in Sardigna est su mesu cun su cale sos sardos an resistidu a s'assalto, narat isse, portato dall'esterno al loro patrimonio linguistico, est a narrer chi si ancora ancora faeddamus in sardu e ancora ischimus su sardu lu devimus meda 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 a sos poetes chi an iscritu e chi an arribadu e chi an seletzionadu in sos annos peraulas chirchendelas comente propriu comente naraiat Montale il tartufo più puzzolente, est a narrer sas poesias sas peraulas pius raras chi ca si no fin istadas immentigadas e narat e chi est unu patrimoniu linguistico su su libru de de Bainzu Truddaju proite e chi faghet su piaghere de cale si siat limbista proite agatat unu patrimoniu linguistico istraordinariu, narat Paulis, e in pius narat Rosas e ispinas de Baldedu est unu unu istudiu puru unu materiale de istudiu pro sos istudiosos de antropologia e de traditziones populares, ca chi rapresentat sa vida reale de sa Sardigna, sos umores de sos pastores, de sos massajos, e si ponet in raportu de continuidade, narat, cun sa poesia orale, e difatis, comente bos apo nadu innantis, fit puru unu poeta de traditzione orale. Como l'agabbo e bos lègio una poesia. Ite cheriat? Gabriele, Nudda, tenet custu. La velina. Baldedu caru. Cantas boltas in sonnu t'apo 'idu E t'ido dogni tantu 'Aldedu caru. Pulidu. Antigu in sos chizolos nettu e giaru comente un'abrile fioridu. Mi nd'enit dogni tantu in visione dendemi a buffare in d'una brocca. Sètzidu in carrela in d'una rocca allegru improvisende una cantone. A boltas benzo cun su caddu murru che-i cuddu ch'aimus a sa manu, a boltas t'ido in glorias de 'eranu coghende pane sardu intro su furru. Sa domo antiga inue abitaian babbu e mama cando fin in vida pro me est una perla fiorida, pubusas chi sienda in coro crien. Ah, cantos giogos, cantas fantasias mi 'atis in su sonnu, 'aldedu meu, e paren cosas chi preparat Deu pro innotzentes passiones mias. No mi nde das de penas ne peleos si in sonnu ogni tantu 'ido a tie, ma antzis paret chi sian a mie antigos bolos santos e recreos. Como non ti cattigo pius, bido nessi in su sonnu cussu logu, a mama manizende accurtzu a fogu su telalzu, sa rucca e-i su fusu. Cussa domo chi a mie no est toccada ca est de sorres mias ausentu, su corigheddu m'at leadu attentu cun d'una nostalgia ismisurada. Cantu ses bella, pro chi non sigura sia pius in muros e in pamentu, ca su tempus mancari a passu lentu nd'est bettende sa tua cobertura. Gràtzias, sonnu caru, e si calchi ora passo cun tegus de Baldedu acantu, ca so 'etzu, malàidu, e intantu bènnere a t'ìdere no ti poto ancora. Chirca mi pro piaghere cussa poesia de sa tabacchera 'e comare. Issu iscriiat, ecco, un'atera cosa istraordinaria, sa tabacchera 'e comare. Ma cussa est bella invece. Tando una cosa chi faghian sos sardos fit a s'iscriere in litera, iscriere in litera e in poesias. Est a nàrrere cando iscriian in giambu de iscriere salude comente istas inoghe totu 'ene gasi no, s'iscriian in versos. E custa est un'àtera de sas cosas de pròpiu de istudiare dae su puntu de vista antropològicu. E inoghe issu at iscritu una una lìtera pròpiu a s'amigu ultzesu Luisi Saldu de Bultzi. Como lègio custa, dapoi lègio cussa sa tabacchera 'e comare. A s'amigu Luisi Sardu de Ultzi. Tue mi torras a tempos antigos, de cando aio lebias sas ancas, tra canales e montijos e in tancas de nuraghes, de 'aldos e de trigos. Coronadu de de tantissimos amigos cun visu brundu e cun arvas biancas. Mi torras a su poeticu meledu che cando fia in saltos de Baldedu. Como so bell'e ruttu e non pius faghet pompa su tristu viver meu, cun su 'acchiddu appena arrezoreu, cando 'e ponner passos fatto usu. Prostradu prego a boltas a Gesusu chi diat esser su fizu 'e Deu a mi torrare no comente prima, Ma calchi paga de me aere istima. Intantu ti ringratzio 'e coro, già chi nachi leadu t'as impicciu de mi mandare dae Angelo Ricciu fainas ch'as iscrittu a tintas d'oro, si Deus cheres già los assaboro, comente narat un'antigu diciu. Cussa dultzura in coro meu falet, ca chie pius ischit pius balet. No so comente prima, amigu caru, como no poto andare ne torrare, m'ana proibidu 'e guidare sos chi chi de meighina an fatu imparu. Chi m'est massissu ràntzigu e amaru, mossu in bula e malu a che tragare, sun donos chi s'infartu, su palaris m'an procuradu e rèndidu ambos paris. Sun làgrimas e perlas de lentore chi in terra si falan, no, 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 sun pròpiu finidas. È proprio finita. Un'ottava manca. No, non ne manca tutto. No, no. Eh, invece mi date, no, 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 no istrampede cun su cosa. Como bos leggio custa invece che est eh, divertente. Eh, Su coro 'e Tzaramonte la cantat, infatti est bella. Sa tebacchera 'e comare est in suipu, chircade de cumprèndere ite at a èssere custa tebacchera. Sa tebacchera 'e comare est sempre a s'aberi 'e tanca, ca meda li 'etan franca chirchende de tebaccare. Su fiagu 'e su tebaccu a medissimu piaghet. Issa tesoro nde faghet de s'urna chentza covaccu, guasi che unu maccu chi lu solet abbitzare a su tuccaru a pensare ite ratza 'e iscoberta. Ed est sempre mesu aberta sa tebacchera 'e comare. Giovaneddos de vint'annos cando est molzende sa die a iscasciu sun inie finas a fiottos mannos, rimedios e ispannos chi sanan dogni bullanca, bi chircan a faccia franca cando iscurigat s'aera gai cussa tebacchera est sempre a s'aberi 'e tanca. Innanti fin sos betzos sos massissos tebaccones, como sun sos piseddones meda mi pius avvetzos a su tebaccu e dispretzos ne a dresta e ne a manca no faghen, est una banca de recattu a prima iscera si in cussa tebacchera medas bi 'ettan sa franca. Sighide, comare mia, a tebaccare e nde dade sempre gai in cantidade a chie est in cussa via de passiones e mania, pro si poder consolare de custu visciu e basare los podides finas puru cando intran a s'iscuru chirchende de tebaccare. Infatti è una poesia ironica e puru bella, va bene. Una, un'altra, un altro, diciamo, um, parte fondamentale della poetica di Bainzu Truddaju è la famiglia e, e ha dedicato diverse, diverse poesie alla moglie, una in particolare ai figli che ora eh, Peppa ci legge. Si no bos poto dare prata e oro, bos lasso pro ammentu, fizos mios, su fruttu de sa fortza e de sos brios de su meu poeticu tesoro. Pius nudda no apo e ne podere, ite bos dia dare? Su piantu ch'apo versadu cando in vida tantu apo piantu calchi piaghere? No, de lagrimas mancu unu lentore lassare bo nde cherzo pro memoria. Ma bos cheria ricramare gloria cun sa demente fadiga e suore. Tue Peppa, chi ses sa pius manna, t'intrego custa ricchesa 'e poesia e daghi moris cust'opera mia lassare des a Maria Juanna. E tue Giangavinu, in sos ristoros de sa vida e in sas perlas de fadigas, allarga manu a fine beneigas de su suore meu sos tesoros. Custas fadigas mias suni fruttos de ammentos, de gioias e dolores, de argumentos mannos e minores, de sonnos isvanidos e distruttos. Si calchi versu bessidu m'est bambu, parto parto 'e sa mente mia infruttuosa, deo cherio render mezus cosa no meraviglia de valore istrambu. Sun vanas sas ricchesas de su mundu e-i sos fruttos de sa mente mia, che una malandada gnagnaria sun destinados a falare a fundu. Fizos, cantu sos ojos de su fronte mi sezis caros e pius ancora, bos canto a su tramontu, a s'aurora e bos corono a fiores de monte. Cando dep'esser mortu sas cantones in cambiu de lizos e de rosas, legide in serentinas frittulosas ch'an a esser pro me orassiones. C'è intanto come come ha detto Clara è stato definito diciamo uno dei dei più grandi, il padrone assoluto della della metrica in lingua sarda. Io ho letto qualche qualche poesia adesso per per preparare Bulzi in Rima e devo essere sincero, credo che in Anglona probabilmente è uno è uno sicuramente uno dei più grandi. Non ho letto niente, è un mio ma leggerò, leggerò. E volevo chiudere questa parte dedicata a a Bainzu Truddaju con una poesia che ha scritto Angelo, va bè devet essere inoghe, se no ce l'ho, eccola qua, appunto che ha scritto Angelo Ricciu dedicata a Bainzu Truddaju proprio quando è morto. In morte de Bainzu Truddaju. Bainzu est mortu. In su saltu fadadu de Baldedu pius non movet passu. In eternu sos ojos at serradu a sas baddes amenas de su Sassu. Fit poete che pagos in Sardigna e sàbiu e onestu amigu amadu. Olvidàrelu mai, ànima digna, pro totu cantu su chi ses istadu. Fit già tota in fiore s'ischirìa in sas tancas ch'amaias in su monte. O re de s'anglonesa poesia, o fizu valorosu 'e Tzaramonte. No ti pianghen fizos tuos solu cun sa cumpagna ch'as amadu tantu. Sos chi t'ana connotu sun in dolu a t'ischire dormidu in campusantu. Ma no dormit su cantu tou raru ne in rima ne in sas rimas raras tantu bellas e de su ch'as iscritu 'Ainzu caru sa fama est già pigada a sas istellas. Si, si, si. B'est in cussu chi bos apo dadu, si. Quindi io ringrazio Pepa Truddaju che è venuta. Grazie a bois, grazie a bois pro custu ammentu, pro custa serada bella e pro m'aer invitadu. Grazie meda. Grazie a lei di essere venuta, di di aver accettato e di e di essere stata di essere stata con noi. Adesso il coro introduce la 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 terza e ultima parte e invito Rolando anche ad avvicinarsi. Bene meda. Como accuntento a Clara. Saludos a totu dae parte mia. A totu cuntentat, no a mie solu. Tando a mie mi tocat de lègere sa poesia pius lizera, naramus. E sun sas poesias de de su veru Cenacolo, Cenacolo attuale de de como de Ultzi. Si puru Calcunu narat ogni tantu, legende sas poesias, su foghile s'est frimmadu unu pagu. Chircamus de lu riprendere ca cheret narrer vida pro sa cultura ultzesa. Tando, piccolo omaggio a Gigi Riva. Palmiro Sardu a Gigi Riva. Semus in mudos in piantu cun s'anima dolente e su coro gemente, avintos dae luttuosu mantu. Fisti forte cun arte meritoria chi vantu e gloria as dadu a su populu sardu ch'at lassadu de su tempus passadu s'istoria. Pensa sa bella istajone a cantu fit bella sa vida e como ch'est finida torrat a s'ammentu campione. Dae cussu iscuru logu mira un'àteru orizonte, tira forte de pê e de fronte su pallone l'esset lampos de fogu. Beni e torra a giogare in custu campu nou ch'est totu a favore tou, ca cherimus ancora su lumine tou cantare. Dulche e lizeri siat su reposu tou, sa terra fritta e dura, Sa vida tua onesta e pura in chelu ti diet meritu nou. Benedetto Roccu a Gigi Riva sempre. Prìntzipe de Sardigna ses istadu pro custa terra nostra ses insigna, che Amsicora ses annoveradu che issu eroe ses de Sardigna. S'iscudetto a s'isula as donadu e sardu ses in totu diventadu. Su pius mannu de sos calciadores donzi sardu ti tenet sos onores. S'antigu inzetteri. Ernesto è molto pratico, eh? Est sardu in s'anima e in su coro, su Cagliari est s'iscuadra sua. Fit ed est sempre domo tua rinuntziende a montagnas de oro. S'iscudetto nos as regaladu, festeggiadu in sa Sardigna intrea. Sos portieris ti timian a frea ca meda rete lis as signadu. Su sinistru pretzisu e potente rombo di tuono fis ciamadu dae giornalistas e tota sa zente. De sa Sardigna ses innamoradu, tue ses sardu puru in sa mente e mai s'isola as abbandonadu. Bravo Ernè, sempre semplice ma profondo. E como Romolo, una poesia de Romolo, Tempos malos. Molto probabilmente Romolo stava iniziando. Questa è già, abbiamo chiuso la, la parte dedicata. La, la parte de, della storia. dedicata. La storia della letteratura. no, abbiamo chiuso la parte dedicata a, a Gigi Riva, che era doveroso, visto certo. che è morto quest'anno, quindi insomma. Adesso passiamo con dei temi, diciamo, Tema ge- vari. generali, tema vari, tra cui poi i vari battibecchi tra poeti, Certo. eccetera. E iniziamo con una, una poesia di Romolo, molto probabilmente Una disanima, diciamo. Sì, triste per il suo stato di salute, no? E si sfogava scrivendo. Tempos malos. Istranu momentu so vivende, dies malas, meses chena gosos, annos tristes, lustros e pensierosos, pro ogni bojada so sufrende. Isto 'ene solu in domo mia, ca no cherzo mancu passizare, no mi rescit pius a cuntrestare e no m'agatto in niuna cumpagnia. Est isparida onzi dulcura e a istraziu su pagu chi fatto, sa volontade pius no agatto ca so vivende chena ermosura. Su sole no mi dat pius calura e no bido s'ora 'e iscurigare, nottes intreas chena reposare culpa 'e calchi acciaccadura. No suporto pius a nisciunu, onzi cosa mi rendet nervosu, trascuro su ch'est bisognosu, isto dies intreas a digiunu. So a proba a su monte Netunu e trascurende su Deu gloriosu. Benedetto Roccu, su foghile s'est istudadu. Nisciunu carrat linna a su foghile. De paza bi nd'at meda ammuntonada cun poetica male cumbinada, autores chi cun diversu istile dogni versu l'an bene maltratadu, iscriende fintzas su manzanile in prialtos de rudda de fraile. Sas musas an totu giudicadu. De sos poetas benzet cancellada sa paza de Parnasu in su juannile, cun d'unu lampu benzat allumada. E chi brujet che colpu 'e fusile, chi dogni rima benzet olvidada de sos poetas nados in foghile. Fizu 'e minores de calzuleria, lassade s'istrada 'e sa poesia. Bell'invito, eh, Andrea. Buvone, Sauro, eh. Un altro Sauro aveva boh, uno, due, tre, quattro pseudonimi. A sos poetas de foghile, anche cinque o sei, eh. A totu bos cheria saludare, poetas mannos e puru minores, cun metrica dantesca pro rimare. In bidda ch'amus puru cantadores, chi an melodias armoniosas pro s'allegria de mannos e minores. Cun sa memoria las tenimus bias sas folas de sos mannos poetende in piata 'e Santa Rughe los bidias. Sos mannos si bistentaian cantende, fit cussu su momentu pius bellu, totu sos bultzesos emotzionende. Giamados como sezis a s'apellu pro acudire totu a Bultzi in rima, in su paesu nostru su pius bellu. Antigu inzetteri Ernesto, su nostru Parnasu. Custu Parnasu est sempre a sa muda e in nisciuna zona s'est intesa de poetas ch'an sa limba presa ch'esseran bidu una femina nuda. A l'abbaidare mancat sas paraulas e imbarat troppu meravigliadu, comente custu gruppu s'est cagliadu no l'ispiegat ca ti paren faulas. A l'ischidare benit meda male ca issu in letargo ch'est faladu, est comente unu sardu pedrale chi in s'ierru si ch'est intanadu ma tando s'impignu a ite 'alet? Eo in medas modos b'apo proadu. Beh, adesso Giovanni Budroni, il nostro grande poeta. Questa, questa poesia, ehm, ti, ti interrompo un attimo, sì, sì, di Giovanni Budroni non abbiamo grandissime poesie che sono, che sono eh, diciamo, arrivate fino a noi, però ehm, ehm, ho trovato nella casa di eh, zio Francesco Cubeddu, eh, lo zio di Natalia, eh, Dante, delle, Dante eh, delle, delle riviste eh, degli anni 50, anni, anzi forse anche prima, degli anni dal, 40, dal 46 al 49, di Sardegna Poetica, una rivista, era un foglio solo, eh, fronte retro, e in un formato grande, più, più grande di una 3. E ci sono in questa, in questa rivista alcune, ta, tante poesie, insomma non tantissime, però alcune poesie di Giovanni Bru, di Budroni, una è questa che è stata pubblicata addirittura in due parti diverse, una prima parte in un mese per dire e la seconda parte il mese successivo. Ed è ehm, una poesia che io non avevo mai visto e non ho in archivio, ma ho visto che neanche Romolo, che ne aveva recuperato parecchie di, di Budroni, aveva, aveva recuperato. Quindi questa credo sia un inedito, almeno per, per noi che, che non lo abbiamo conosciuto, almeno io non l'ho conosciuto, quindi credo sia morto negli anni 60, può essere nel 60. Nel 60, Sì, ero ragazzino io, ma lo ricordo. Sì. Eh, quindi, sì. quindi questa è, è, ed è una bellissima, una bellissima poesia. Allora, forse è il caso che tu ricordi chi è stato, cioè l'importanza di Budroni, Beh, visto proprio tu l'importanza puoi del nostro beh, Budroni, grazie a zio Francesco Cubeddu, che lo ha cantato in tutti i palchi della Sardegna. Molte poesie di Budroni si prestavano ad essere cantate in re, sì, cantate in re, a San Moresa, eccetera, perché erano dei versi molto importanti. Zio Francesco li ha sempre cantati, sia a Bulzi che ovunque andasse, questo sì. Purtroppo e sono rimaste po- poche poesie di, poche, poche poesie di Budroni, però uno che ne aveva raccolto tante, e sono sicuro di quello che dico, era Zubiciano Diana, che aveva una serie di quaderni enorme, penso di averli anche intravisti più di una volta, molto probabilmente sono andati perduti, lui li raccoglieva, in particolare di Budroni. E infatti. Mi è capitato, proprio stasera leggerò dei versi di, di Picciano Diana che ricorda proprio ed esalta la figura di, di Budroni. Sentite, e poi stiamo parlando di un poeta che non aveva studiato, e la maggior parte di questi poeti erano semi-analfabeti, eh? ma guardate la profondità dei versi. Sos diletantes a sos maltros. Bois, de altu e nobile intellettu, devides sos minores educare. Onzunu, a sos isbaglios est suggettu, umanitariu est a los perdonare. Devides esser cun dulze rispettu in altura insinzendela a bolare, cun d'unu versu sanu educativu de sublime interessu pius attivu chi potan bider sa via 'e leare. Est legge veramente umanitaria dare cunsizos a sos ignorantes, de sa terra, su mare ancora e s'aria presentendeli cosas importantes sa rima est comune solitaria. No istendela su 'olu a sos amantes de sa musa cun nobile decoro, sempre bi restet in mente insoro bideas primitivas minguantes. Bido mastros chi m'ana presentadu tzertos cuntzetos debiles, mischinos, ch'a su postu de m'aer educadu m'an trabucadu sos caminos. Tropu cosas comunes an chircadu, beltias malas, ainos, runzionos, ca si ca si sos minores l'an pratica, at a esser curada sa grammatica, però sos versos sun pagu ladinos. Eo ti eo chi tenzo vintibattor annos no lu poto su 'olu in altu dare, esempiu isetto dae sos chi mannos prima de me ischidan bolare, Però no mi ponzedas in afannos, frasca no mi devides arrunzare, ca tando mi ponides in imbroglios in su caminu pienu 'e iscoglios, senza inespertu no poto passare, sent'inespertu no poto passare. Sunu meda sos fruttos de natura, de alt'onore e nobile interessu, sos astros chi si viven in altura sun bene chi s'aviat in progressu, in sa terra sos puntos de bellura, s'estru de poesia troppu arressu. Totu custu poetas innalzade, chi chi nos dade pius sa facultade, chircadelu, però, ite at sutzessu? Sun sutzedende vanitosas brigas, unu est su mezus, s'ateru potente, sun machinende sas poveras rigas cun fanatica e beffa solamente. Apollo, e proite no castigas? Su mastru pagu seriu e insolente ca che minores nos faghet patire, che sa naschida senza tantu ischire, agiudos isetende inutilmente. Sos versos cun sos bolos soberanos, Ma non cun alas de fantasia, faghide 'olare a sos logos lontanos a ue bi connoschen poesia. Istendide sas amorosas manos a sa debile musa in pitzinnia, ca cussos tales bi dene credenzia in sa 'ostra suprema intellighenzia, prodigos bos fattedas e umanos. Faghidenos connoscher s'orizonte cun limpida e serena mente jara, S'esatta forma 'e s'olimpicu monte de sa dea prediletta e tantu cara. Sa ch'isclarit sa nue in donzi fronte, sa chi in versos pro nois est avara, cun suprema virtude senza ostaculu nos servat sempre pro seguru abaculu, ma senza orgogliu e superbia amara. Però, ite pretendo? Dae chie? Dae su chi mustrat orgogliosu, dae chi si mustrat orgogliosu, dae sos mastros chi educan onzi die però cun modu pagu generosu, pagu ispero de unu che a mie si nadu nde so tantu virtuosu. Sos maltros fintz'a oe presentados che deo etotu paren ispozados de fruttos bonos, ma paghe e reposu. No pretendo virtude a Leopardu, a Petrarca, a Dante su padronu, ma faghide chi su Parnasu sardu restet in s'universu eternu donu. Faghide versu sonante e gagliardu chi in donzi parte godant de su sonu. Sa rima educativa in altu 'olet chi risvegliet sas mentes e consolet, si naro custu bos pedo perdonu. Eh. E veramente era un grande poeta, eh, sinceramente. Tundidore a Vicario, qui Angelo se la prende con Vicario, che se non sbaglio è Pietro, vero? Pietro Curis. Ma a Pietro visto che gli risponde benissimo. A Vicario. Dae tempus tundidore a sa foifighe immarrada, in un'oru l'ait bettada no essende pius pastore. Però nachi su vicariu est passadu e l'at leada, l'at pulida e arrodada ca fit zertu necessariu. L'at a render issu digna de su forte antigu briu pro la tunder tott'a biu sas 'arveghes de Sardigna. E tundidore li risponde a vicariu, Est veru, su ferru ch'ais frundidu e àpidu l'ap'eo in mesu frasca, ti l'apo condonada fintz'a Pasca, ma como a cando a maju s'est cundidu. Si no t'apo iscritu, no bi penses, tempus m'est mancadu e ti fia nende su ferru tou a fine fia arrodende, pro ti lu render nou pius in presse. No ses pro tundidorzu gai passadu, ma no ti mattanes ca ses mannu, tempus leadi, puru totu s'annu, como chi tundidore ses torradu. Sintzeramente, narami poetende, tue chi in Monte Parnasu ses istadu, apo a esser mai poeta incoronadu, a su mancus a betzu bae falende? Sa tua cale si siat sententzia cun umiltade resta bene atzeta, ma ti narrer devo in cunfidentzia, no apo a esser mai poeta pro sa zente, no apo a esser mai poeta pro s'istoria, ma carchi cosa lasso a sa memoria. Bravo Pietro. S'antigu inzetteri, eh Ernesto, è sempre pratico eh, S'abe. Bolende de fiore in fiore, su nettare andat a succiare, a sas piantas a impollinare, a una a una cun veru amore. De sa natura est su motore, senza issa non podimus campare, a s'omine l'istat sempre fedele, dendeli sa chera e bonu mele. Ah, adesso tiriamo sul livello, eh. Francesco Pigureddu, tziu Ciccu Pigureddu. Era convinto di essere un grande poeta, tziu Ciccu, eh, me lo ricordo. Mi ricordo la volta che aveva smontato l'auto che si aveva comprato, di terza, quarta mano, l'ha rimontata, poi gli sono avanzati un sacco di pezzi. Ha detto, Vitto l'hai? Vitto, è tutto ma i dinari, tutti i pezzi in più. Allora, eh, su mulinalzu malu. Ammiro s'importantza de su fiore cando si calat un'abe reina e nde sutzat de mele su sabore. Gai importante su fiore farina ch'ana manipuladu cun apretu s'agiudu de masseria 'e sas feminas. L'an cumassadu e in mesa l'an suetu, l'an indoradu e postu in canistreddu su pane 'onu de poddine nettu. No est de tzertu chivalzu nieddu su chi cheriat fagher maghinare, s'incancaradu molinu 'e Cicheddu. Pro culpa ch'at chèfidu cambiare cuddu molinu chi teniat chi teniat prima, su 'e como no ischit maghinare. Ca est molinu malu e minoreddu, e deo naro in criteriu meu, podet molare su uifereddu. Duncas rassegnati pro amore 'e Deus, sa provista bastet pro chimb'annos e tue pappadi su pane feu. Lassala sas fadigas e affannos, no ti ponzes pius in oriolu, resta cun tziu tou in su chizolu a suspirare sos isbaglios mannos. Allora, c'è da dire una cosa, eh, però. Eh. Un, un, un poeta, diciamo così, che però ha ricevuto una pubblicazione in S'ischiglia. Eh certo. Lo sapevi? Sì, sì. Ha, ha ricevuto una pubblicazione in S'ischiglia e questa poesia, dobbiamo ringraziare Antonello, Antonello Satta l'ho visto di là, che ha rovistato nel vecchio bar di Ziu Mureu, sopra a casa, vero Antonè? E ha trovato in una cassetta alcune poesie. E purtroppo non c'era la firma, però io poi sono andato da Angelo, gliele, gliele ho lette e, e lui, e lui l'ha riconosciuto subito, Custu est tziu Ciccu. E quindi eh, l'abbiamo attribuito l'autore per quello, altrimenti erano senza, senza autore. Anonimi. Allora, questo invece è Giuanni Mariaddis, su primu fizu. Credo fosse il nonno, se non sbaglio, il nonno di Viciano Diano. Eh. Allora, su primu fizu. Est unu muttu, eh. Cantare chelzo unu muttu pro bos fagher allegria, s'amparu de sa zenia siat custu primu fruttu. Bellu siat e arguttu cun bona fortuna nadu chie l'at denuntziadu apat chent'annos de vida. Sa zente ch'est acudida epet in coro brama su babbu e sa mama l'immannen cun bona sorte, diciosos fin'a sa morte gosene d'ogni tributu. Cantare chelzo unu muttu. Molto musicale questo, eh. Bicianu Diana, eh, puru tziu Bicianu iscriiat, eh. Isse si daiat arias de grande cultore, mi l'ammento. A Giuanne Budroni. Ses andadu a sa terra 'e sos biados chi ancora fist in sa mezus edade. Sos cantos tuos ue sun andados? No as tentu de nois piedade? Proite no torras, ite coro ingratu? As tentu su partire 'e cuddu mundu ancora aias su pilu biundadu? Ite dispettu chi a nois as fattu! O Giuanne, ti semus isetende, tota canta s'intera cumpagnia pro cantare su versu su pius bonu. S'intendiat sa musica, su sonu, su metro, sa rima e s'allegria cando bi fisti tue e fis cantende. Palmiro, sempre gai ti cheria. Ses pretziosu tesoro chi amas cun fantasia, basami vida 'e coro, canta in allegria. Ses de manu delicada cun laras de doltzura, drommi sola reposada chi sa vida est tantu dura. Tue no as culpa de sa gherra, mintis paghe e ses cuntenta, totu peccadu amus in terra, sa penitentzia est cosa lenta. Sa gioventude est virde e pura, curret forte e passizera, faghet mannu ogni criadura, cambiat ispissu che s'aera. Ses divina e umana, no t'agatto a ue ses dada, torra custu coro sana, t'ido che istella tramontada. Ses consolu e cumpagnia, chi mi dat briu e siguresa, sempre gai ti cheria, senza perun'attera pretesa. Benedetto Roccu, pensende a s'annu nou e a su passadu. Un'ater'annu como est già passadu, a sa zente lassende gustu amaru, ca de benes istadu nd'est avaru, ma cun sos males già s'est superadu. Ma s'abbaidamus sos passados annos, non sun istados forsis pius sos males de sos benes in totu sos annales e in tota s'istoria pius sos dannos? E tando a s'annu nou ite pedimus? Nos donet pius benes cun saludu ca sa vida est custa chi vivimus. A su Segnore pedende s'aggiudu pro viver cuntentos si podimus in custu mundu in paghe e unidu. Ernesto, s'antigu inzetteri. S'innestu, s'innestu. De mendula non ndi poniat una. Cuss'alvure fit già mesu distruttu chi pro pagu in conca mi nd'est ruttu. Segadu ndi l'apo in bona luna, innestadu cun d'unu tass'e pruna, siguramente at a ponner fruttu. A cuss'alvere siccu abbandonadu s'innestu sa vida l'at torradu. Adesso invece abbiamo tre poesie di augurio. Erano per i 25 anni, Ste. Di zia Antonio e di zia Cicca. Giuanne Maria Cabizza. Mi è venuto un aneddoto. Sì. Giuanne Maria, no, fit custu? Sì, Giuanne Maria. M'han raccontadu, ca fin presentes, Fin torrende dae sa gherra. Si sun aciapadas in su portu de Napoli, isse e su frade, su babbu 'e Marta, ite si naraiat, e tziu Angelinu. Atras sardos b'aian. Fin cuntrastende da una cosa e s'ateru, e tue de ue ses? Cale fit de Sosso, cale fit de Peffoga, cale fit de Nujvi, eccetera. Ah, e tue de ue ses? De sa provincia 'e Tattari. Si faeddan como, l'at fatto s'acciappan a conca a pare, non si sun connotas, frade mi. Pensa in ite cunditzione fin cuddas cosas, no? Da poi de battor-chimb'annos de gherra. E tue de ue ses, Giuanne Marieddu a tziu Angelinu? De sa provincia 'e Tattari, puru eo! Li narat. Bah! Ma de Tàtari Tàtari? No! De unu paesi vicinu a Tàtari. Eo puru. E e de ue ses tue? De Bultzi. De Bultzi, eo puru. Eo so de Bultzi. Fintzas cale ses? Frades. Allora, Giuanne Maria Cabitza, brindisi a sos bintichimb'annos de matrimoniu. Tanta grascia su Segnore de sa vida una cuarta, ma bintichimbe solu no bastan a raggiungher su numeru superiore. Cun saludu, paghe e amore e a sa fine de sa data pius alta cun bonas oberas de ammentu fintzas sos annos chentu. S'auguriu meu dae su coro de vida bos cherzo augurare e felices ambos sempre umpare e potedas raggiungher su tema segundu a notzas de oro e terzu a notzas de diadema chi in favore bos sian sos santos salude e fortuna a totu cantos. Salvatore Cossu Salvadore Cossu a Frantzisca e Antoni Cubeddu augurios. Ses arrividu a su primu traguardu in cumpagnia de sa tua matrona. Àteros chimbanta in luna 'ona, custu est su pareri meu. Como domandadelu a Deu chi bos lu cuntzedat cun bona fortuna. Cun amore bos bitan sa luna, no bos lasset unu momentu, solu gioia, niunu turmentu apedas a bostru disizu. Creschide fiza e fizu comente bramades in coro, dadelis ogni tesoro e a bois dias dian cuntentu. De s'insoro trattamentu nd'apedas delizia bastante che abba in mare bundante benes bos carret su 'entu. Non nd'apedas unu lamentu mai ne chitto ne tardu, in cumpagnia sa tua matrona as toccadu su primu traguardu. E termino io con Tzia Ziromina, Tzia Ziroima, onores, la nostra grande poetessa. Cherzo onorare custa ricurrèntzia chi sunt dèghiles in custos momentos, fatos in presse sos mios cumprimentos e bos dèdico sa mia riverèntzia. Mentre mentre bos mando un'istrinta 'e manu acumpagnada cun sos sentimentos, a bois chi felices e cuntentos azis mustradu in missa istu manzanu. Deo bos auguro dae coro, poi de custas notzas de argentu, bos siat in favore dogni 'entu, arrivedes che oe a sos tesoro. Cun sa mira 'e Deus in dogni istante, in su restu 'e sa vida chi bramades, apedas cantu in coro disizades, fina a toccare notzas de diamante. Grazie della pazienza. Sì. Quindi abbiamo chiuso con un doveroso omaggio a zia Antonia e zia Cica, come sta? Oltretutto, così così. Quindi, la salutiamo con un altro applauso, così. Eh, terminiamo. Terminiamo con eh, l'ultimo canto della confraternita che canta una poesia di Zio Angelo eh, intitolata Sa Serrada. E poi non andate via, c'è un piccolo rinfresco, ringrazio la Prolocco, eh, il comune e tutti quelli che mi hanno aiutato, grazie mille. A un ater'annu. Ah, scusate, scusate, fermi. Eh. Meno male. Domani, eh, se volete esserci, ci sarà la premiazione del concorso poetico, ci saranno eh, di, diversi poeti da, da tutta la Sardegna eh, che quindi leggeranno le loro, le loro poesie e sentiremo eh, anche insomma, il, loro, il loro pensiero per quanto riguarda questo, questo momento che stiamo vivendo particolare su, uh, sulla guerra e eh, le poesie ovviamente sono ovviamente per la pace, sperando che veramente questa pace arrivi prima o poi. Quindi ci vediamo domani. Sa.